Alangan no kabilennaka ti asawam, Gunday. Sapay kasta ti ar-aramidenna kenka no adda dina kayat nga inaramidmo. Diakon itulok a kabilennak ni Kuligo. Ina Damoy! Ay na, makaungeten ti asawam. Ala, itulodkayon agingga iti paraangan. Saanen, Ina. Sige, rummuarkamin iti anakko. Ket agyamanak unay. Gunday, balasangko. Amangan no adda dakes nga aramiden ni Kuligo kenka. Madanaganak. Awan, Ina. Sige, rummuarkamin. Agannadkayo iti dalanyo. Sapay nasipngeten. Nagbayagkayon a mangilukat iti ridaw? Adtoykami. Saanen a nasken nga aglaaw ken agungetka ditoy, Kuligo. Kasla nabambannogka unay, Gunday. Ken maysa, aldaw a nagpukawka, nagaliwaksayka kadi? Wen. Nagsarakkayo kadi iti kaayan-ayatmo idi? Ania? Agpudnoka! Nagpaspasiarak laeng idiay kabakiran. Kabakiran? Wen. Asino ti kinasinnarakmo idiay kabakiran? Awan. Agpudnoka kadi wenno saan? Awan ti rumbeng nga ipudnok kenka. Kayatkon ti aginana. Iti kanito a maammuak nga adda diak kayat nga ar-aramidem, Gunday. Agalwadka. Nalawag kadi ti nagsasaritaantayo, kalugarak ida? Wen, Pangulo. Saantayo nga ituloy ti agidaton inton bigat. Gapu ta rumaut manen dagiti taga-Saguday. Isu a nasken nga agsaganakayo a naimbag. Wen, Pangulo. Dagiti taga-Wanawan, agridamkayo. Wen, Pangulo. Amintayo, ket agridam. Ta amangan no makastrek manen dagiti kabusor a ditay mapupuotan. Matungpal, Pangulo. Ita a rabii, agbantaytayo amin. Sige, kalugarak a lallaki. Kaniton tapno rumauttayo. Wen, Pangulo Kuligo! Ket nasken nga agballigitayo. Matungpal, Pangulo! Wen, Pangulo! Ina Damay? Wen, siak, Gunday. Umayka, Ina. Umunegka. Ket agtugawka. Agyamanak, balasangko. Gunday, diak makaidna idiay kalapawko a mangpampanunot kenka. Isu nga immayak, idi nakitak a rimmuar ni Kulig-o ditoy kalapawyo. Ina. Umayka laeng kumustaen, balasangko. Awan kadi met laeng ti dakes nga inaramid ni Kulig-o kenka? Awan, Ina. Ay, agyamanak no kasta. Ay na, talaga a nagdanagak. Ina, agyamanak unay. Gapu ta nakasaysayaatka kaniak idi pay laeng. Ay na, Gunday. Pagayamko daydi apongmo a nangpadakkel kenka. Isu nga imbilangka metten a kas pudno nga apo. Ina. Wen gayam, natuloy gayam da Kulig-o iti panggepda ita. Wen, Ina. Ay, agingga ita, diak pay la patien a napanka idiay sinamar. Ina. Ket nagsabat pay gayam ti dalanyo iti sigud a kaayan-ayatmo. Wen, Ina. Ket makapaladingit a talaga. Ngamin, gapu iti kinadakes ni Kulig-o, natay ti asawa ni Manayon. Gunday. Idi damo, nasakitanak unay, Ina. Gapu ta nangasawa gayamen ni Manayon. Ngem idi kunana a natayen ti asawana, Simken kaniak ti asi ken kinaliday. Ta asino met ti saan a malidayan? Basol amin daytoy ni Kulig-o, Ina. Basolna. Gunday, balasangko. Dika koma agar-aramid iti pakadaksam iti asawam. Pangngaasim. Nangruna ta nagkitakayo iti sigud a kaayan-ayatmo. Ina. Laglagipem koma ti anakmo. Agtanangka koma, Gunday. Ina. Maawatanka met ketdi, balasangko. Ngem ti panunotem koma ita ket ti anakmo. Ay na, Uncle Bangsalan, madanaganak iti mabalin a mapasamak ita a rabii. Wen, Linaya. Asino met ti saan a madanagan? Amintayo ita ket nagbakwit ditoy bantay. Wen, nasaysayaat ditoy nga ayantayo ta nangato. Ken saan a basta mastrek dagiti kalaban. Uncle. Ala, aginanaka ketdin, Linaya. Maturogtan tapno saan a malukag dayta kaanakam ket agsangit. Uncle, madandanaganak. Ala ketdin, pilitem ti maturog. Maturogtan, Linaya. Ngem sakbayna, agkiddawta iti tulong dagiti diosentayo. A sapay la koma ta saantayo nga agpeggad. Kakadua, nasken nga agridamtayo. Ken ammotayon dagiti posible a pagnaan dagiti kabusor. Iti kanito nga agdursokda a sumrek ditoy Sinamar, ammoyon ti aramidenyo. Wen, Pangulo. Sigurado a rumaut dagiti kabusor. Isu a ditay agpamayan. Wen, Pangulo. Wen, Pangulo. Sige, kakadua. Mapankayon iti puestoyo. Alerto! Wen, Pangulo. Wen, Pangulo. Naulimek ti aglawlaw. Ket nakasaganan dagiti kakaduak iti mabalin a mapasamak ita a gundaway. Saanmi nga itulok nga umaydakami manen riribuken dagiti kabusormi. Nagsinyalen ti taga-Wanawan. Agsasarunon ti sinyales. Kayatna a sawen, sumugaden dagiti kabusor. Agsaganakayo! Kakadua, umunegtayon iti Sinamar! Ha? Adda kabusor, Pangulo! Aglingedtayo! Kakadua, ditay itulok a makastrekda ditoy Sinamar. Wen, Pangulo! Napaulimek dagiti kabusor. Sigurado nga agpalpaliiwda. Pangulo! Pangulo! Adda nagpasag! Agan-annadkayo! Raut, kakadua! Dagiti kabusor! Raut! Sabtentayo ida! Ditay itulok a makastrekda ditoy Sinamar! Adda manen nagpasag a kaduami! Saguday! Agsanodtayo! Atras! Atras! Naulimeken ti aglawlaw, Siampak. Wen, Pangulo. Ngem saantayo pay a pumanaw ditoy. Gapu ta amangan no agsubli dagiti kabusor. Matungpal, Pangulo. Agyantayo ditoy, agingga iti bigat. Kumusta dagiti kakadua a nasugatan? Matamtamengdan, Pangulo. Kulig-o. Awanan iti gasat dagiti lima a kakaduatayo. Oh. Ania ti aramidentayo? Bagkatenyo ida. Ket isangpettayo ida idiay saguday. Wen, Pangulo. Sige. Ituloytayon ti magna. Intayon! Wen, Pangulo! Gunday! Gunday! Ina Damway. Parbangonen. Agawidakon, balasangko. Ina. Dika koma kayat a riingen. Ta ammok a karidridepmo laeng. Ina. Ala, agpakadaakon, Gunday. Ina, ania ngatan ti napasamak iti iraraok da Kulig-o idiay sinamar? Ay, sapay la koma ta awan ti napasag, balasangko. Iti man sinamar wenno saguday. Oh. Ala, innakon, ta amangan no madanonnak ni Kulig-o ditoy, ket gumura kaniak. Sige, Ina. Ket agyamanak iti panangkaduam kadakami ditoy kalapawmi. Pumanawkamin ditoy nagbeddengan. Ta mamatiak nga awanen dagiti kabusor. Pangulo! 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 Naawanan iti gasat ti maysa a kaduatayo. Ania? Grabe gayam ti sugatna. Ket saan a nabaelan nga inagasan dagiti kakadua. Dagiti awanan bain a kabusor. Basolda daytoy. Basol!